Buenos días. Muy buenas. Ya estamos aquí en Poesía a las Mil. No decimos la hora, no la decimos. ¿Presentamos lo que vamos a leer hoy nuestros espectadores? Presenta, presenta, sí. Queridos, queridas, desde los lugares del mundo que conectáis en directo aquí con la poesía, hoy os traemos este libro de Miguel Óscar Menasa. El amor existe y la libertad. Un libro que está publicado en bilingüe, español y francés. Saludos, Margarito. Aquí estamos para pasar unos agradables minutos con la poesía. Saludos, Luna, Miriam. ¿Vamos a por ello? ¿Vamos a por la lectura? El amor y la libertad. Un libro de poesía de Miguel Óscar Menasa y es un libro publicado en el año, a ver qué año, 1994. A ver si lo podemos leer hoy. Comenzamos. 5 de julio de 1984. Estoy en verdad más cerca que nunca de mis primeros sueños. Aquellos sueños donde el poder, todo el poder, eran mis pequeños versos enamorados. No puedo volver. Estoy encaramado más alto que la vida, más arriba que yo. Invento, pero no consigo inventar lo perfecto. Dedico este libro al amor, a la libertad, aunque imposibles, o por eso. La guerra. La guerra. Hoy estuve pensando en los señores y la guerra. Y tengo que decirlo, aunque nadie lo crea, 1000 litros de sangre coagulada rompieron a llorar. El vientre de mi madre partido en 1000 pedazos. Sus brazos, sus amores, sus nervios congelados. Mi padre, su mirada quebrada por el tiempo. Mi padre muerto, podrido, agusanado. Y mis tristes hermanos y yo mismo viviendo de silencios. La guerra. Hoy estuve pensando en las señoras y la guerra. En mi pueblo nadie dormía bien. El corazón de la ciudad vivía alborotado. Las mujeres tejían por las noches trapos de sangre. Los hombres murmuraban, urdían venganzas, se morían. Los más jóvenes vestían de luto permanentemente y los pequeños ángeles futuros morían antes de nacer. Y mis tristes hermanas y yo mismo muriendo de silencios. La guerra. Esta vez también será con nosotros. La guerra esta vez también será con otros. Hablaré con las voces ocultas de la tierra, con aquellos muertos que fueron totalmente privados de su libertad. Hermosos muchachos, llenos de energías, muertos antes de tiempo. Soy esa grandiosa energía liberada. Nadie podrá conmigo. Soy un millán de muertos, el himno de la muerte que la muerte reclama para sí. Lo negro de lo negro, los brillos de lo negro, las esmeraldas de la muerte. Clemons. El amor existe y la libertad. Fui un hombre amante de la libertad y los venturosos días por venir. Después cayeron sobre mí la guerra y sus estragos. La libertad se fue poniendo negra entre mis brazos y aquel bello rostro de los recuerdos infantiles. Su rostro se evaporó lentamente entre los ojos de la muerte. Gritos desesperados saliendo a borbotones, llamándola por última vez y ella, alta y desnuda, ráfaga inalcanzable de cielo, ordena matar. No sabemos, todavía no sabemos quién está vivo y quién está muerto. A nuestro alrededor la libertad seguía volando libremente y volando. Había un reino más allá del cielo donde la libertad
Entre los soles de las galaxias superiores reinaba, siempre intangible y serena, la vida de los hombres. Para vivir fue necesario llenarse la cabeza y el alma de ilusiones. Para vivir fue necesario dejar de vivir. De un ser despedazado hicimos escritura. Una escritura hambrienta de porvenir, libertad a los cuatro vientos, amor loco y vivaz entre las letras. Una escritura desesperada, desenfrenada, buscadora de amor, de libertad, de humanidad, todo lo que no existe. Tiempo donde toda la música era el quejido de los moribundos, tiempo donde toda la alegría era recuerdo. Entre los bramidos de la muerte me hundí en mi propio interior. Quise encontrar sentido al universo en el centro de mis tripas. Hice de mi corazón un breve y opulento palacio de cemento. Puse alambre de púas en mi piel. Me rodeé de fosos. Levanté los puentes levadizos y puse cadenas a mi alrededor. Y cadenas y reflectores contra el sol, y dejé de escribir porque temía que mi escritura transformara mi vida. Silencio era lo único que pedían, gritar fue el único deseo. Gritando e enmudeciendo para no morir, recordando y olvidando todo para no morir, levantando y agachando la cabeza para no morir. Quise volar como los pájaros, gruñir como las bestias. Quise ser Dios y me moría de hambre con los hambrientos. Quise ser millones y lloraba con los desesperados porque llorar es un recuerdo del hombre inolvidable. La alegría me caló los huesos cuando le opuse mi primer verso a la muerte. Querida muerte, a tu pesar, a mi pesar. La vida continúa. Grotescas olas, cataclismos inesperados, retorcimiento visceral, torturas y hambre y pequeños pecados solitarios que el tiempo castiga con la muerte. Un tiempo que todo da lo mismo. Un tiempo, un viento, un opaco murmullo te parte la vida en mil pedazos. Después, un hombre es lo que es. Después de la catástrofe, escribo versos y hago el amor, porque el amor también hace la guerra. Hablo a mis hijos del movimiento de los astros. Es posible hablar de las estrellas sin tocarlas. Y nos quedamos mirando tranquilamente la luna, el vuelo borracho de alguna abeja entre las flores. Y nos distraemos con cualquier tontería de la tarde, porque les hará bien, me digo, que vayan olvidando el nombre de los muertos. Y sueño todas las noches un futuro brillante, y me levanto buscando un sol que hoy tampoco estará. Y busco entre los hombres con quien hacer la guerra, porque la guerra también hace el amor, y escribo versos. Creciendo contra todo, ambicionando todo lo que pronuncio, le fui poniendo alas, bujías electrónicas, motores supersónicos a mi canto. Y creciendo, hice versos, y mis versos, creciendo, fueron mi vida. Adelante, Elena. Recuerdo el amor. Qué bonito. Escribo con el dolor de escribir. Envejezco. Huyo al azar entre las letras y el tiempo se desploma en tu rostro. Ámbar y pedazos de cielos domesticados detienen en tus ojos la fragancia del ser. Escarbo detenidamente en tu mirada. Busco por una antigua manía de buscar en tu mirada el solitario patio de mi infancia, el crudo malbón,
las rosas al borde del calor extremo y la violencia del sol sobre mi piel de niño y los narcisos. Magia de los calores en los países del sur, rojas y locas bocas sangrantes y perversas, amantes de los jugos y de la tierra resquebrajada por el sol, un amor a la antigua, al aire libre. Huyo en dirección contraria a las letras, detengo el porvenir, abro de par en par con un tajo preciso, dueño de mi saber, mi cadáver actual, mi pobre vida cotidiana. Extranjero, enmohecido el corazón, acostumbrándome a un sol a punto de extinguirse, solo me queda del tango un asco contra todo, una violencia. En tu mirada, el patio de mi infancia anochece. Primera quietud. Para que tu profundidad llegue al alcance de mi mano, te escribo. Sé que te detendré en una palabra. Serás de lo esencial de mi cuerpo, el infinito murmullo de las aves, el incandescente océano, marítimo perfume, olas del crimen en alta mar, violentas olas de alquitranada piedra, infinita muerte. Un amor. Ella no es una mujer. Ella es mi amante. Dueña de mi locura, mis besos, las últimas vergüenzas, los últimos escalofríos del asco, mis dientes podridos y además el borde preciso de la noche, el silbido más alto. Mi odio celeste. Abierto contra ella mi amor, mi pequeño cuerpo enamorado, mi fiera mansa, mi serás otra cada vez, mi cosa humana, mi dueña, amante de mi pequeña beldad, dueña de mi casa como de mi luz. Ella es un claro desafío, una valiente manera de vivir, una cueva de ratas, una pasión, vientre animal, carne caliente de deseos, una carne abierta, próxima al cielo, intemporal, sin ritmo, solo ruido y misterio, silencios de los silencios y miseria. Un temblor sin fin, carne sin medida, muda y abierta, invitación para los ensueños, carne que solo canta con mi voz, carne que solo alcanza sus límites con mi nombre. Carne desmesurada, sanguínea, empolvada de olores, una especie de vida permanente. Un imposible. Conocimiento. Te ocultas entre tus fragancias, entre tus resquemores. Opúsculo del mar, acuática flor, hierba bajo la tierra, bajo el agua y aún más profunda. Te amo. Inventario. Estamos leyendo El amor existe y la libertad. Un libro de Miguel Oscar Menasa. Inventario. Digiero las esperas. Devoro tu majestuoso silencio y añoro la risa de los días de abril, donde amarnos era todavía una promesa. Y sin embargo, por la esperanza de comerme el universo, me trago los recuerdos de la danza, furiosa danza de amor entre las ciudades, salvaje danza de amor entre los apartamentos. Estábamos abrazados contra el viento en la desolada ciudad. Todo era el ritmo de nuestros corazones. De tanto en tanto, una flor caída marcaba el paso de los años. De tanto en tanto, un sol, una lluvia, anunciaban de las nuevas estaciones el comienzo. El día y la noche eran el color de nuestros pensamientos. Eran los estallidos. En los estallidos siempre había luz y siempre había
para los encuentros de amor, un claroscuro en el bosque, sombras y soledad, tibieza y luz. Siempre una armonía perfecta para los actos simples, los actos, querida, que no podremos inventariar jamás. Todo fue humo y alegría, misterios. Todo fue invisible y etéreo, sonoro, todo vida. Saludos a todos. Estamos leyendo El amor existe y la libertad. Clemons. El amor, el hombre vuelve siempre, siempre vuelve el amor. Volver para atrapar en el abismo tu risa del amor, risa furtiva, encuentros a flor de piel fuera del tiempo, inconcebibles figuras, floresta brutal donde se oculta el pálido estallido, un bien, un mal, una tenue esperanza y al final los besos a tierra. Toda la alegría de morir por vos, intensa, ciega, color de claveles en plena primavera, un color natural, tu boca, tus dientes, tu blancura infernal, virgen de los íos, virgen de los flujos. Solo una vez es necesario. Vacío la espera, abro la espera, silencio tu silencio. Amo entre los pastos que crecen bajo el sol tu terquedad, tu sórdida ceguera, tu verdad. Un cuerpo siempre alborotado, recorrido por innombrables historias, un tajo en el cuerpo del futuro del hombre, sin sentido feroz, una ausencia. La primera piedra. Devoro el universo, hambriento, entrechoco los dientes de alegría. Abro la boca, succiono de tu vientre animal la sangre perfecta. Hundo mi hambre entre tus carnes. Abdico. El amor del cuerpo. Alteración permanente, carnívora investigación, buscando su carne en mi escritura, buscando en mi escritura su pasión. Para la sombra del siglo, para el escollo más alto, me reservo una delicada, pequeña misión. Pensamientos previos al encuentro. Inmerso en un tiempo donde la locura crece hacia los espacios infinitos, te busco en un sinfín de aconteceres, en un sinfín de odios y pantanos y soles caídos de su centro. Te busco hasta el final, entre los muertos, blanca basura inmemorial. Te busco en mi mirada. El amor existe. La voluntad de amar, única y poderosa voluntad contra los misterios de la noche. El silencio, una brusquedad contra las sombras, un saber, un sigiloso silbido cortando el dolor y después el silencio. Descorro el telón, desclavo el ataúd y hundo entre las carnívoras excrescencias, inmaculado y bestial, mi sexo, arrogancia y esclavitud, y el silencio. Una repetición incalculable. Soy un hombre, nací hace 50.000 años y tengo derecho a la palabra. Un hambre por el amor, una boca abierta a los cuatro vientos, por el amor, un ansia por la música ligera. Clave de mar, tu cuerpo. Adelante. Recuerdo la libertad. Un mayo frío, sin luz, recuerda mi ciudad. Extraño todo lo que fui.
rosas y ventanales sobre el mar, aquella pasión por cuerpos femeninos huyendo de sí, retazos de pasión, antiguos pájaros al viento sobre la arena, vaho de luz, efervescencia marítima desenvolviendo la maraña del tiempo. Horas en que el recuerdo cae y los ídolos y algunos sueños infantiles caen, el universo se desmorona y las hojas escritas vuelan por mi alma y caen antiguas leyendas donde el hombre era feliz. Libertad, divino tesoro. Soy un hombre de ciudad, un hombre condenado a vivir entre las piedras. Crecí entre el percal de los vestidos y las babas de una señora inalcanzable, la libertad. Crecí sin vida interior. En el pecho llevo un farol, pequeña y simple luz, y escribo versos. En mi ciudad, cuando mueren algunos, alguien canta, tenue luz, murmura por las noches una tristeza, un vendaval de furias, repetición donde la muerte tiene su palabra. De niño me dijeron que amáramos a Evita, y Evita estaba muerta, y yo la amé como se aman las sombras de la noche, y entre sus brazos y las sombras seríamos millones. Un recuerdo. Fue muerto por la espalda mi primo Miguel Ángel, como se mata a quien no se puede soportar la mirada. Cuando murió Miguel, mi primo hermano, tuve un dolor, una claridad definitiva, y sin embargo, al otro día amanecí cantando. Fui quedando ciego de ver morir, de mirar matar, de ver pasar a tanta gente indiferente. En los ojos tenía gotas de sangre, ardientes manchas de violencia en mis ojos, un odio, un amor, una lejanía sobre todo. Bramidos ocres, quejidos de la bestia destrozados por la ilusión de ser, por la ilusión de comerme las flores y tus ojos y las cosquillas en tus pies y mis feroces mordiscos en tu sexo, como si tu sexo fuera el fruto perdido del hombre, aquel limón, aquella manzana inolvidable. La libertad se fue poniendo joyas, piedras preciosas entre sus blancas sedas y entre sus carnes, oro. Se fue tornando inaccesible monstruo de la lejanía. Y entonces fui creciendo entre las sombras, y entre las sombras amé la libertad, fantasma acuático, alondra muerta para siempre entre las pieles de vos, señora lejana, perdida libertad. La muchedumbre. A Sergio. Nada se sabe de ella hasta el estallido. La muchedumbre calla su verdad. Nada se sabe de ella, porque no es ella una mujer que dice venidme a aprender. Soy la muchedumbre, tan coloquial y ancha, brutal y natural amada, sobre las crujientes olas del hastío. La muchedumbre, cuando nace, no deja nada en pie. Una manada de palabras, de sangre y de palabras, de sangre amarillenta y luz y fresca leche fresca y podrida leche entre los ríos y el pus maravilloso estallando en las tripas, saliendo a borbotones. Amarillenta libertad. Vago entre las fronteras de lo que fue dolor. Toda ruina anonada mi ser. Soy la voluptuosa agonía de las grandes enfermedades. Agonía donde la sangre, rojo y percal, entra en los ojos, donde la sangre, galope y furia, deja en el pecho un ruido interior a ser humano, incompatible con las cumbres. Mareas y delirios, búhos nocturnos y búhos del amor, búhos atolondrados por el sol, sacudidos por la violencia del sol, búhos descuartizados, imperfectos pedazos de sol entre tus carnes, búho de la libertad, femenino y feroz, búho de la muerte. Un fuerte viento insiste, todo ha terminado. Cantando las vidalas,
Hago estallar obúes misteriosos. En plena boca llevo un profundo amor y pólvora y diamantes y una guitarra seca por el odio y un contrabajo viejo llorando enloquecido. Sed, murmullo de aguas y montañas, lagos, grotescas piedras en la cabeza de los hombres. La música de fondo es un violín desesperado. Soy el que desafina hasta el hastío. Miro mi vida y canto. Miro su vida y canto. Soy un cantor que dice de la vida. Tengo asperezas siempre. Me gustaría ser alto y delicado. Tener amor todos los días. Y un manantial de leche fresca para el amor. Y aguas. Y música de aguas y silencios de mares y olores. Rasgos de mi ser para las ceremonias del encuentro. Alto y virginal, celeste, casi inalcanzable, escondido entre las plegarias, vuelo hacia tus entrañas, desgarro hímenes y velos, hago saltar tus vestiduras por los aires, sostengo entre mis dedos temblorosos tu desnudez, agonizo. Clemence. Carta a mi patria. Todo está bien y todo está mal. Y no diré, como se decía antaño, un fuerte viento ha destruido nuestra razón. Y no diré, fuertes borrascas se han llevado en su seno nevado el último amor. Una tierra se descompone en el rumor alado de mi canto, en el rumor de una tempestad sin fin. Un huracán que más que anunciar el porvenir nos recuerda despiadadamente el pasado. Entre las palabras que desoyo vivas están las de tu piel. Fragancia de limón entre los higos, pequeña fragancia de amor entre las enredaderas. Tajo de miel, tu sexo, abierto, verde y natural. Te enfrento en el fondo de tu mirada vacía. Obrera sarcástica de los pastos, abro tu piel y sobre alguna herida sangrante de tu rostro, una vía rápida y segura, entre tus venas dejo caer mis palabras, veneno mortal, gritos desmedidos sobre tu carne. Soy un hombre que morirá casi seguro en sus andanzas, amante de los perfumes, la mujer siempre me sobrecoge. Un día cualquiera, como me pasaba de muchacho, escribiré un poema, encenderé la luz, soles, estrellas fugaces y soles majestuosos, para que tu piel salte en pedazos, pradera verde y natural, pradera infinita. Ojo descuartizado de América Latina, pastos helados en plena primavera, bajo el sol, exactamente bajo el sol, todos muertos. Esfera de cristal, banderita azul y blanca de mi pequeña patria muerta, sobre mis ojos, en pedazos de sol, tu cuerpo resucita. Responso, responso. Muescas del saber, muescas de aquel poblado goce, me recuerdan de mi país, la vida entre las malvas, una manera de vivir subterránea cerca de las flores a 1000 kilómetros del hombre. La bella libertad flamea sus arganzas. Hoy soy feliz, me dice ella entre mis brazos. Llévame por los mares, mi amor, por los océanos. Abre contra las olas mi vieja herida muerta. Dame el honor de morir en tus garras. Madre amantísima, libertad, profundidad marítima. Ojos de cerrazón, jilguero azul, noctámbulo. Búho famélico y descuartizado entre mis brazos. Te amo. Te amo hasta las fibras contraídas de mi ser. Tengo por vos
Amada muerta, pedazo de pan inolvidable, un voluptuoso amor carnívoro y sangrante. La bella libertad lava sus ropas, entreteje algún sueño, huyamos amor hacia los rumores del profundo verano, mar, perfecto y traicionero, altivo mar. He venido para arrojarla desde los más altos acantilados, hacia las profundidades borrascosas de tu propio centro, para que ella encuentre por fin, entre las piedras, su ahogo final. La bella libertad, más pálida que nunca, como una mierda espectacular y agónica en la boca del hombre, baila, desatinada y desnuda, moderna y coloquial, baila para morir, una danza fraterna, igual y libertaria. Hermanados, todos unidos por tortuosas cadenas en el fondo del mar. Qué fuerte. Veredicto. Sobre la propia vida del hombre, a horcajadas, escribo este poema al son de una guitarra que ensordece las mentes. Abre en el mar sobre la tierra, entre los truenos, valles de sal al viento contra los ojos, enjambre y luz, luciérnagas y mantos nocturnos y famosas pieles ajenas a las brusquedades de mi corazón, organzas y sedas, latitudes desconocidas y murciélagos, y pequeñas ratas al borde de la muerte, y pieles y piedras celestes, y sedas ajadas definitivamente por el tiempo. Mar, mar absoluto, te condeno a morir. Del mismo revés, mientras me matas, mueres. Las cadenas que nos atan a las mismas palabras. La ceguera es continua, permanente, una manera de decir, el hombre no existe. Vaos y alondras cantoras y pedazos de rubicundas rosas sobre la salobre ruina metabólica, urdiendo en su piel un afilado nido de serpientes. Manzanas, y esta vez naranjas y azahares en flor y plantas acuáticas, mi amor, mi pecado primero, aquella idea fugaz contra mí mismo. En mi pecho, los frutos ácidos del otoño y manzanas y rosas y ásperos vinos para las gargantas desgarradas, para los gritos. No quiero morir en el desierto, ni en alta mar, ni en las piedras donde el amor desencajado sucumbe. No quiero morir por el amor, ni por mi patria, ni por mi amada brutal, la poesía. Adelante, ¿no? De hambre y libertad ya hemos muerto. Ya fuimos el águila nocturna tocada en pleno vuelo. Somos ahora una manada de bisontes. Platas antiguas y soledades caen bajo el murmullo de nuestra locura, corriendo hacia el futuro. Ídolos de papel caen, esmaltados ídolos, macizos ídolos de piedra caen, monumentos, antiguos ídolos, ídolos del semen infinito y de las vaginas abiertas a los cuatro vientos. Caen ídolos de bronce, marcas históricas aparentemente indelebles, caen, se sumergen en nuestras palabras cotidianas, abandonan su soledad marmórea, viven con nosotros. Fuimos la mejor ilusión, la suprema ilusión de los contrastes. Al día le oponíamos la noche, al sol la luna, al hombre oponíamos la mujer, al sexo
la palabra. Después vino la muerte, roja, bordeando los colores del muérdago, alterando los ritmos respiratorios, el bien, alterando el mal, rítmicamente alterando todos los sentidos. La muerte vino a vivir tranquilamente entre nosotros, poderoso ídolo entre los ídolos, en nuestros brazos, majestuosa reina de la libertad, cae. El oficio de poeta. Envuelto en las brumas del tedioso vivir, solo la poesía me acompaña. Cuando voy por la vida, ella suele asombrarse de mi soledad. Le digo que no importa. En su presencia el mundo se detiene para mí. El oro brilla para mí. Las mujeres más altas bailan para mí. Los pájaros más nocturnos velan mi sueño. Envuelto en los poderosos ruidos de la máquina, solo su voz humana me acompaña. Cuando hacemos el amor, ella me reprocha amarla como si fuera única. Le digo que no importa. En su presencia el mundo detenido en mis manos se abre para mí. Lo múltiple se abre para mí. Añejas pasiones y amores venideros, delirios y mujeres se abren para mí. Diosas enamoradas y diademas, belleza embrutecida. El aire se abre para mí. Los espacios abiertos donde nuestro gran sol es una estrella más. Envuelto en las sutiles marañas del poder, toda la vida es ella. Cuando ella me encuentra en esa encrucijada donde yo mismo soy el amante de la muerte, ella baila desnuda para mí y desnuda, despojada también del amor, dispara sobre mí para que no muera un millón de palabras en libertad. Digo que no importa. En su presencia danzarina, la muerte deja de brillar. Tiemblan los cementerios, se abren los corazones profundos de la tierra, la vida nace por doquier y el frenesí es color, vértigo, duda, danza de la alegría sin escrúpulos, alegría en plena libertad, muerte de la muerte. Después de la muerte, tiene un epígrafe que dice: en el refugio de la noche, la vida se desplaza lentamente. Tan soberbio, tan espectacular era el poema entre las sombras, que no me alcanzará para escribirlo ni la mañana, ni la noche, ni el resto de mi vida. Navego como navegaron los grandes navegantes, a ciegas, con el pulso detenido por la emoción a cada instante, oliendo tierra firme en todas direcciones, y así, otra vez el mar y el profundo cielo permanente. Vientos perfumados y peces enloquecidos por el hambre festejan la inminencia de un nuevo fracaso. Nadie ha de morir en ese olvido. Surgen, fortalecidas por el odio de seguir buscando, imprecaciones y blasfemias. Capitán del hastío, siempre buscando tierra firme, siempre encontrando abiertos mares y perfumes, cerrados océanos. Con la soberbia de un hombre encadenado y libre, un día terminaré gritando entre tus brazos: yo maté a Dios, quiero la recompensa. Y seguramente alguien me dará 30 dineros y mi locura seguirá avanzando sobre todo. Viene del sur, dirán, es un desaforado, anguila escurridiza y voraz, eléctrico perfume entre las piedras, palabra desmedida, es el poeta. Vengo para que conmigo muera lo último, más allá de la nada comienza mi camino. Un hombre es a otro hombre su poeta, y el otro con mayúscula, olímpico destino y a la vez embalsamada furia detenida. Contraste primordial entre mi ser y el mundo. Un hombre es a otro hombre su mirada y el cielo. Paloma mensajera y a la vez nostálgico asesino entre las sombras.
entrecortado canto poblado de silencios. Un hombre es a otro hombre la muerte y su milagro. Intento arrancar la venda de mis ojos. Doy duros golpes en el propio centro del timón para desviar el rumbo y no consigo nada. Fumo cigarros y bebo alcoholes fuertes, dibujo entre los ojos de la mujer que amo la posibilidad de un nuevo recorrido. Y frente a esa mirada, maravillada por mi terror, rompo el sextante y la pequeña brújula marina, y en el corazón pleno de la niebla, en el comienzo de este nuevo final, arrojo como si fueran desperdicios mis últimos recuerdos al mar y beso tus labios. Tierra firme, y nuestro barco se retuerce entre las olas. Movimientos desesperados a punto de naufragar son el movimiento de nuestros cuerpos. Babas y leches se confunden con el torrente de aguas marítimas y algas y brillantes moluscos como perlas sacrificados a un dios. Mar abierto, y nuestro barco encalla en los afiebrados latidos de tu corazón. Tambor entre los leves murmullos de la selva, indómito, salvaje, anidando en la madreza. Arranco tu sexo de la tierra, violines de la música, movimientos como puñales clavándose en el cielo. Antes de comenzar mi nuevo camino, trato de señalizar el punto de partida. Arranco desde donde el hombre se debate en los brazos sangrantes de la nada. Yo soy ese hombre, mordido por la vida humana a traición, enajenado en el entontecido ritmo del reloj, enloquecido por el palpitante ruido de las máquinas, ensobrecido por la lujuria de los dioses asesinos, hombres solitarios y también hombres habitados. Y sin embargo, doy el primer paso, pequeño paso. No emprendo veloz carrera hacia las tinieblas porque soy un hombre atemorizado que ya no sabe si su próximo paso será marca o nivel de otros pasos humanos o el callejón sin salida de su muerte. En los pasos siguientes me desorienta ver mi nombre en el nombre de las calles, indicando la dirección deseada. Brutal encuentro conmigo mismo y sigo andando. Porque seguir andando hacia otro descubrimiento cada vez, después de los primeros pasos, se hace costumbre. Y sin embargo, uno también se dice, aquí me detendré. Detrás de mí solo montañas, y sembraré esa tierra, y atraeré con mi canto el agua de la lluvia para que todo florezca y se reproduzca, y lo femenino será ley del amor, manzana delirante sin pecado, y en ese paraíso viviré, tranquilamente, un tiempo. Después, algún humano, habitante de la nada de Dios, intentará colonizarme y tampoco habrá guerra. Cuando se sequen las flores, cuando se pudran definitivamente los frutos porque ya no hay amor en su cuidado, daré otro paso más. Pequeño paso conmovido como aquel primer paso. Y así, seguramente, veré distintos horizontes. Y así, seguramente, un día moriré caminando y nada pasará, porque los violentos perfumes de mi cuerpo cuando camino son mis propias palabras. Y así veo mi nombre volando en ese olor alucinado, más allá de mi muerte, caminando. ¡Bravo! ¡Qué bueno! Muy bien. ¡Qué bueno el libro! El amor existe y la libertad. Un libro de Miguel Óscar Menasa. Que se lee en menos de una hora. Sí, 45 minutos. A decir que quien quiere leer encuentra el momento y que está también traducido al francés para aquellos amantes de la lengua francesa o para los francófonos, tienen ahí la suerte de tener muchos de los poemas de Menasa traducidos al francés. Bueno, pues seguimos, Clemón, seguimos el próximo martes. A las mil. A las mil, poesía a las mil. A las mil, poesías ahí. A las mil. Qué a buen título, mil. ¿Eh? Poesías a las mil. Muy bien, así que sí, que seguimos el próximo martes. Muy bien, un beso a todos y adiós. A todas.
Y aquí estaremos en este espacio de poesía con Miguel Óscar Menasa. Muy bien, un beso. Adiós, adiós, adiós.